Sóttvarnarlæknir hefur ákveðið að konur undir 55 ára aldri fái ekki bóluefni frá AstraZeneca eða sambærileg bóluefni vegna hættu á blóðtappa. Smitsjúkdómalæknir segir ávinning af bólusetningu ekki alltaf áhættunar virði. Ný gönguleið hefur verið stikuð utan skilgreinds hættusvæðis við gosstöðvarnar í Geldingadölum. Fjórða sprungan opnaðist í nótt. Leiðtogi Norður-Kóreu varaði í gær þjóð sína við yfirvofandi erfiðleikum vegna efnahagsþrenginga. Hann líkti ástandinu við hungursneyð sem geisaði í landinu fyrir 30 árum og dró milljónir til dauða. 3000 ára gamlar rústir forn-egypskrar borgar fundust á dögunum. Fornleifafræðingar segja fundin einn þann merkasta þar slóðir, en borgin talin vera frá gullaldar árum faróana. Miskilin forréttindi og frekja meðal þess sem fólk á förnum vegi hafði að segja óanægju þeirra sem þurftu að dvelja í farsóttarhúsi við komuna til landsins. Loka landamærum, fara í ræktina, halda afmæli og árshátíðir á óskalistanum. Gott kvöld. Sóttvarnarlæknir hefur ákveðið að konur undir 55 ára fá ekki bóluefni AstraZeneca vegna hættu á blóðtappamyndun. Rannsóknir benda til þess að alvarlegar aukaverkanir kunni að vera algengari í Noregi en annars staðar. Í gær voru birtar tvær nýjar vísindagreinar þar sem fjallaðir sjúklinga sem fengu sjaldgæfa blóðtappa eftir fyrri sprautuna af bóluefni AstraZeneca, annars vegar í Þýskalandi og Austurríki og hins vegar í Noregi. Tapparnir virðast tengjast aukinni virkni ónæmiskerfisins. Þetta er vandamál sem er þekkt í tengslu við gjöf annara lyfja, mjög fágætt. Og það ekki vita nákvæmlega hvernig bóluefnið virðist hrinda þessari atburður á sér stað. En kynjahlutföllin í þessum rannsóknum studdu það sem áður hefur verið sagt að þetta algengara í konum heldur en körlum. Það kann að skýrast af því að margir heilbrigðisstarfsmenn hafa fengið efnið og þar eru konur í meiri hluta. Blóðtapparnir komu fram dögum eða vikum eftir bólusetningu, sjúklingar fengu höfuðverk, kviðverki og bakverki, sjóntruflanir og húðblæðingar. Magnús segir mikilvægt að fólk leiti til læknis verði slíkra einkenna vart. Í heild hafa 25 milljónir fengið bóluefni AstraZeneca. Lyfjastofnun Evrópu telur að einn af hverjum 300.000 fái þessa sjaldgæfu gerð af blóðtappa. Það vekur athygli Magnúsar að í Noregi virðist það eiga við einn af hverjum 26.000. Þarna ýmislegt sem að þarf að skoða betur. Gæti verið einhver erfðaþáttur þá þar undir? Það alls ekkert útilokað. Það verði þó að horfa til þess að það eru fá tilvik á bakvið tíðnitölurnar. Sóttvarnalæknir tilkynnti í gær, eftir að hafa fengið álit sérfræðinga í blóðstorku vandamálum, að konur undir 55 ára aldri skildu hvorki fá AstraZeneca bóluefnið né Janssen sem framleitt með sömu tækni. Sama gildir fólk sem hefur fengið blóðtappa í bláæð eða með sjúkdóma sem geta aukið mikið hættu á slíkum töppum. Samkvæmt upplýsingum frá landlæknisembættinu eru þó aldursviðmiðin óbreytt, einungis fólk yfir 70 fær AstraZeneca hér. Oft ávinningur heildarinnar nefndur sem rök fyrir því að fólk þiggi bólusetningu. Magnús segir þetta síðurauga við ef lítið smit í samfélaginu. Þá má færa mjög sterk rök fyrir því að bíða með notkun bóluefna sem hafa þessa áttu jafnlutóttun sé mjög lítil. Og meira AstraZeneca því Evrópuríki fá helmingi færri skammta af bóluefni frá fyrirtækinu í næstu viku en til stóð. Embættismaður sem sér dreifingu bóluefna til Norðurlanda fyrir hönd Evrópusambandsins vonar að AstraZeneca standi við orð sín en bendir jafnframt á að von sé á stórum sendingum frá öðrum framleiðendum. Framleiðslutafir hafa verið viðvarandi vandamál í verksmiðju AstraZeneca í Belgíu og nú líka farið að bera á hnökrum í Bandaríkjunum. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins fundaði í gær með forsvarsmönnum AstraZeneca væntanlegar sendingar. They unfortunately brought bad news that both this coming week and the following week we will have very reduced volumes.
What they did do, however, was to promise that all of that would be compensated in the last week of April. Í þetta skipti skrifast seinkunin ekki á framleiðslubrest. Talsmenn fyrirtækisins tjáðu Evrópusambandinu að skammtarnir væru tilbúnir en það ætti eftir að samþykkja þá og búa þá undir flutninga. So that's why they sounded quite confident that the batches would come. Evrópuríki áttu að fá 2,6 milljónir skammta í næstu viku en þeir verða helmingi færri, 1,3 milljónir. Ísland fær því líka helmingi færri skammta, en samkvæmt afhendingar áætlun stjórnvalda var von á rúmlega 2600 skömmtum í næstu viku. Skammtarnir verða líka færri í vikunni þar á eftir. Í lok apríl lofar AstraZeneca að útvega Evrópuríkjum 13 milljónir skammta og framleiðandinn heitir því að standa við afhendingar áætlun annars ársfjórðungs. Bergström segir erfitt að ergja sig á framleiðsluvandræðum. Það taki tíma að auka framleiðsluna úr nokkur þúsund skömmtum upp í milljarða. Óánægja sambandsins lúti að því að hafa ekki fengið skammta frá Bretlandi og Bandaríkjunum eins og kveðið var áum í samningnum. Vegna þessa bitni framleiðslutafir meira á Evrópuríkjum en Bretlandi og Bandaríkjunum. En það fátt til ráða. We can break the contract, but then we'll not get the vaccines. And we want the vaccines. Hann telur fyrirtækið vera að gera sitt besta og því rétt að treysta því að það útvegi þá skammta sem það hefur lofað. En hann bendir líka á að Pfizer og Moderna hengist margfalda framleiðslu sína á næstunni. Líklega verði allir hér á landi komnir með fyrri skammtin fyrir júní lok. Bergström var reyndar aðeins bjartsýnni þegar fréttastofa talaði við hann í janúar. Þá spáði hann því að bólusetningu leki hér mitt sumar. Ný gönguleið hefur verið stikuð að gosstöðunum í Geldingadölum og liggur hún utan þess hættusvæði sem hefur verið skilgreint utan sprungurnar sem hafa opnast. Fjórða sprungan opnaðist í nótt. Gönguleið A, sem austari gönguleiðin, hefur verið færð að hluta. Eftir að fólk kemur upp seinni brekkuna svokölluðu, lá leiðin lálendi í dal sem nú innan hættusvæðis. Leiðin var því færð austur fyrir fjallshrygg. Og jafnframt lengd til að auðvelda fólki aðkomu að svæði þar sem hægt að sjá alla gígana fjóra. Nýja gönguleiðin þykir jafnvel auðveldari yfirferðar en sú gamla. En Magnús Geir Eyjólfsson, fréttamaður, hefur verið á gosstöðunum í dag. Magnús, hefur verið margt fólk þarna í dag? Já, ég bjóst nú fyrir Valgeir. Svona bæði ljósi þess að í dag frídagur og það búið að vera þokkalasta veður til útivistar í dag. En við fengum þó þær fréttir frá björgunarsveitinni núna fyrir fréttir að það væri búið að vera ívið meiri umferð að gosstöðunum heldur en undanfarna daga. Við Grímur Jón Sigurðsson, myndatökumaður, erum búin að vera hérna í rúma 3 tíma og við áætlum að það séu svona 100 og 150 manns á svæðinu hverju sinni. En það er fólk ennþá að streyma að. Aðal aðdráttarefnið sjálfsögðu nýjar sprungar sem opnaðist snemma á 4. tímanum í nótt. Það ágætiskraftur í henni og hraunir rennur hægt en ákveðið til suðausturs og gæti byrja að renna ofan í Meradali í kvöld eða nótt. Mesti krafturinn enn í þeim sprungum sem opnuðust fyrst, sú fyrsta 19. mars og önnur sprungan á öðrum degi páska. Síðan opnaðist þriðja sprungan aðfarnótt miðvikudags en hún satt best að segja svona frekar ræfisleg með við hina tvær. Allega þaðan sem við stöndum. Og eins og við heyrðum áðan, þá var gönguleiðin færð vegna gashættu en vindáttin feykir gasinu í átt frá gönguleiðinni og því hafa margir freistast til að ganga í gegnum Geldingadali með fram sprungunni sem opnaðist fyrst. Sú leið ekki lokuð en fólk fer náttúrulega þangað á eigin ábyrgð en það hafa viðbragðsaðilar ekki mannafla til að vakta leiðina. En gasmengun frá gosstöðunum lagðist yfir höfuðborgarsvæði í nótt og þau sem eru mjög viðkvæm fyrir gætu fundið fyrir óþægindum og það ekki ráðlagt að láta börn sofa úti. Það vel fylgst með mengunni en búnaðurinn sem við notar til að mæla hana afar einfaldur. Það nokkuð undarleg sjón að sjá mann ganga berhentan í kulda og skafreiningi með tóman plastkassa út á víðavangi. Erindagerðin þó merkileg. Því á grýttum hóli býður annar kassi eftir því að vera tekin í burtu en það búin að gegna hlutverku sínu í þetta sinn með því að safna úrkomu í föstu eða fljótandi formi. Maðurinn eða veðurfræðingurinn nánatiltekið fer með kassan í bílinn og setur hann í upphita sæti svo innihaldið bráðni. Við höfum áhyggjur af því að þetta eldgos, að það muni senda einhver efni inn í skýjahjúpinn fyrir ofan. Fylgt með síðustu í úrkomunar og athugað hvort til dæmis þungmálmar, brennisteinn og flúor finnist í sínunum. Við vitum ekki alveg ennþá hversu langt þetta berst frá eldstöðinni en við höfum verið að mæla upp við eldstöðina og þar mjög súr úrkoma og
efni langt yfir viðmiðunarmörkum þar. En við höfum ekki verið að mæla mikið ennþá í byggð. Mælakassarnir eru meðal annars við Grindavík, Voga, Kúagerði, Hafnarfjörð, Reykjavík og Keflavíkurflugvöll. Flúor er skaðlegur dýrum, ekki er mælt með því að fara með hunda að gosstöðunum. En fólk og kannski helst börn þurfa líka að passa sig. Við þurfum megum ekki vera smakk á snjónum til dæmis. Leiðtogi Norður Kóreu segir þjóð sína þurfa að búa sig undir erfiða tíma. Mannréttindasamtök hafa lengi varað við yfirvofandi matarskorti í landinu en stjórnvöld neita að þykja utan að komandi aðstoð hjálparsamtaka. Leiðtoginn Kim Jong-un sagði í ræðu í gær að blikur væru á lofti í þessu einu einangraðasta ríki heims. Kórnuveru faraldurinn og viðskiptaþvinganir Bandaríkjamanna meðal annars tækju sinn toll. Kim bað þjóð sína að búa sig undir annan erfiðan mars. Hugtakið erfiður mars er notað tímabilið eftir fall Sovétríkjanna. Þá skrúfaðist sjálfkrafa fyrir áralanga fjárhagsaðstoð Sovétríkjanna til Norður Kóreu sem orsakaði mikla hungursneyð í landinu. Talið er alltaf 3 milljónir hafi þá soltið til bana. Þó tilefnið væri ekki gleðilegt var ræðu Kims vel tekið af viðstöddum að vanda. Ræða leiðtogans rímar við viðvaranir alþjóðlegra mannréttindasamtaka sem hafa undanfarið varað við miklu matarskorti í Norður Kóreu og óstöðugum efnahag landsins. Ríkið hefur lokað landamærum sínum alfarið vegna kórnuveirufaraldusins og viðskipti Norður Kóreu við Kína sem síðustu ár hefur verið efnahagsleg líflína landsins eru nánast engin. Þá var stjórnvöldi í Pyongyang hingað til neitað að taka við allri utan að komandi aðstoð hjálparsamtaka. Þau sem fréttastofa hitti við Smáralindina í dag voru nokkuð sammála hvað ætti að gera á landamærunum. Loka þeim, fá höfðu skilning á óanægju fólks með dvöl í sóttvarnarhúsi. Hvað finnst þér um þessar aðgerðir núna nýjustu vendingarnar á landamærunum að það er búið að opna þau frekar og skilda færri í farsóttarhús heldur en áður var áætlað? Mér finnst það bara mjög skrítið. Hvernig myndir þú vilja hafa þetta? Bara að loka þeim alveg. Mér finnst þetta að loka landamærunum bara til að stoppa þetta af sko. Þetta eru frekar leðilegt fyrst mér. Fólk kýs að fara til útlanda og koma aftur. Fólk kýs að koma hingað. Og það á að vera sett í sóttkví af því að þetta getur endað svo illa. Bara rússnesku rúlletta sko. En það stutt í endurinn. Þetta á bara að loka. Þangað eru búin að fá hjarð ónamið. Mér finnst það að þetta skikka fólk í ásóttvörnaheimili, bara upp á öryggi allra. Veist það einhverju sem segja að þetta sé eitthvað brot á mannréttindum og eitthvað svona, veist það megi ekki skilta fólki í þetta og eitthvað sem minnst það bara fálega. Bara hrikalegt. Ég myndi ekki vilja opna landið svona mikið. Ekki spurning að hafa þessi sóttvörnar hótel. Fara með þetta í hérastóma og eitthvað, minnst það bara fálega sko. Þetta er bara frekjaskilu, þetta er svo mikið hérna og óhemjugangu, ég er bara ekki áhverjum til orðmaður. Það verður svona mislesa forréttindi sinni einhvern veginn. Ef þú kýst að fara eitthvað, það áttu auðvitað að fylgja reglunum sem fylgja því. Þannig að þér finnst ekkert óðalegt að skilda fólk í þessi farsóttarhús? Nei, alls ekki. Síðasta sumar þá var bara mikið líf á Íslandi, af Íslandingi. Við fórum út um allt og við hefðum getað gert það eitt sumar í viðbót. Það er svo vant með farið og þú veist, við erum að reyna að halda ársatíðir í skólum og svona en ef eitt smit berst út þá bara þarf að fella allt. Sko ég bara var tvítug núna og ég er ekki ennþá búin að fá að geta haldið upp á tvítugsafmælið mitt. Ég var alveg til að fara ræktina líka sko. Ef við ætlum að fara eitthvað þá verðum við bara að sinna þessu að verja heima fólki sem bara fer ekki neitt. Þar á luxus hótel í nokkra daga geti ekki verið með innri ró og stunda jóka og innri íhugun aðeins horft inn á við í smá tíma sem veitir ekki af í dag. Fjöldi barna í Tyrklandi hefur neyðst til að fara út á vinnumarkaðinn í kórónuveiru faraldrinum. Ástandið er sérstaklega slæmt meðal sýrlenskra flóttabarna þar í landi. على انه مسكر المدرسه عم تشتغلوا انتم يعني قبل كمان قبل الكورونا كنتوا تشتغلوا كمان ولا لا كنا نروح على المدرسه على الدراسه لا هيك سكرت المدرسه لا هيك صرنا نشتغل Þessir ungu drengir eru ekki einir. Í umfjöllun belgísku fréttastöðvarnar WAFRT er sagt frá því að 700.000 börn eru talin vera út á vinnumarkaðnum í Tyrklandi.
þrátt fyrir að það sé bannað. Kórnuveiru faraldurinn hefur síst hjálpað til. Ástandið er talið sérstaklega slæmt meðal þeirra á 4 milljón sýrlensku flóttamanna sem búa í Tyrklandi. Atvinnuleysi foreldra og lokun skóla vegna faraldursins hefur neitt mörg þeirra út á vinnumarkaðinn. Afelgun svær ekki sveitirki að með segja ekki og aðra svæ aðra aðra. Halla, með segja byrja aðra sjagli, afelgun dæja að ég aðra það. Halla, bæðal fyrir að sjagli það 10 dæja og aðra aðra djumli. أجيال أطفال دمرت من هالشيء مو بس إنه أولادي أنا بس الوحيدي لا أقول والله أولادي أطفال كذا عائلات بتطلبوا سوريين كتير دمرت أطفالهم بين الدراسة وبين الأصغار مجبورين على هالشيء يعني حتى أطفالنا خلاص راحوا رجعنا الأيام الخمسينات بتطلبوا أيام أبهاتنا وجدودنا شلون كانوا يحفظوا ألف بي وهذا ويطلعوا خالصين لا رجع الجيل هذا Dalabyggð vill skoða mögulega sameiningu við 3 sveitarfélög, annars vegar Húnaþing Vestra og hins vegar Stykkishólmsbæ og Helgafellssveit. Dalabyggð lagðist í valkostagreiningu í vetur og athugaði sérstaklega sameiningar möguleika við 12 nágranna sveitarfélög sín í 6 mismunandi útfærslum. Möguleikarnir tegðu sig í allar áttir, allt suður í Skorradal og norður í Árneshrepp. Það er álíka langt frá Búðardal, Íborganes, Stykkishólm, Ákvamstanga, Reykhóla og Hólmavík. Þannig að það er, og við erum í góð samstarfi við alla okkar nágranna, þannig að það er margir möguleikar. Að endingu buðu dalamenn annars vegar Stykkishólmsbæ og Helgafellssveit og hins vegar Húnaþingi Vestra til fundar mögulega sameiningu. Yrði af sameiningu Vestur og Snæfellsnes teldi sveitarfélagið 1900 íbúa með 2 þéttbýliskjörnum Búðardal og Stykkishólmi. Sameiningarframlag frá ríkinu yrði 831 milljón króna. Sameining yfir Laxárdalsheiði með Húnaþingi Vestra gæfi af sér 1850 íbúa sveitarfélag þar sem þéttbýliskjarnarnir yrðu Búðardalur og Hvammstangi. Það fengi 365 milljónir króna í sameiningarframlag. Álíka langt frá Búðardal í Stykkishólm og Hvammstanga, rúmlega 80 kílómetrar. Í báðum tilvikum eru samgöngumál stærsta áskorunin eins og hér á Skógarstrandavegi, stoppvegi sem tengir saman Snæfellsnes og Dalina. Í hina áttina væri það vegurinn yfir Laxárdalsheiði, yfir í Húnaþing. Það er líka allt í grundvallar atriði að þar sé heilsársvegur með bundnu slitlagi. Kristján leggur áherslu á að þetta séu einungis fyrstu þreifingar. Þetta er það sem að sveitarstjórn vildi skoða fyrst, sitjið vel verið að það verði aðri möguleikar, öðruvísu samsetningar sem að verði skoðaðar. Þetta er allt saman mjög opið eins og er. Lagt sé upp með að Dalamenn geti gengið endanlega til kosninga sameiningu 2024. Íslendingar hafa flutt nærri 22 milljarða króna úr séreignarsparnaði sínum yfir í fasteignir undanfarin 2 Heimildir til að taka út séreignarsparnað verða framlengdar á næstu mánuðum, segir fjármálaráðherra. Fyrir utan að nýta áunin séreignarsparnað við starfslok hefur fólk nokkrar aðrar leiðir til að ráðstofunum. Einu sú að taka hann innfallega út til frjálsar ráðstofunar, en þá er tekin af því fullu skattur. Heimild til þess rann út í janúar, en fjármálaráðherra hefur þegar lagt fram frumvarp á þingi að framlengja heimildina til áramóta og verður hámarksúttekt 12 milljónir króna. Einnig eru leiðir til að nýta hann skattfrjálst, annars vegar geta þeir sem eru að kaupa sínu fyrstu fasteign eða hafa ekki átt fasteign í 5 nýtt sinn séreignarsparnað í útborgun til fasteignakaupa. Hins vegar er hægt að nýta séreignarsparnaði til að greiða niður höfuðstól fasteignalána sinna. Þannig verður eignamyndun hraðari og lánið borgast hraðar upp. Öll þessi úrræði hafa verið afar vinsæl og frá upphafi, það er frá árinu 2014, hafa tæplega 59.000 einstaklingar nýtt sér þau. Hvort heldur er til útgreiðslu eða ráðstöfunar inn á höfuðstól. Úrræðið hefur margoft verið framlengt, síðast fyrir 2 Þetta eru margir að nýta sér því frá því úrræðið var síðast endurnýjað í júlí 2019 hafa nærri 22 milljarðar króna flust úr séreignarsparnaði landsmanna yfir í fasteignir. Á sama tíma hafa rúmlega 1600 einstaklingar nýtt séreignarsparnaði sinn til kaupa á fasteignum og í marsmánuði einum fóru 24.000 millifærslur inn á höfuðstól lána. Heimildin til að nota séreignarsparnaði í fyrstu íbúðakaup er varanleg en heimild til að borga inn á höfuðstól lána rennur út í júní. Fjármálaráðherra segir að nú þegar sé farin í gang vinna við að framlengja heimildina
enda eftirspurnin mikil. Við þurfum kannski aðeins að huga að í sambandi við framlenginguna er ja meðal annars staðan á húsnæðismarkaði. En ég er jákvæður eins og ég hef áður tjáð mig ég er jákvæður gagnvart því að koma með tímabundna framlengingu. Rústir forn egypskrar borgar fundust á dögunum við uppgröft nærri Luxor í Egyptalandi. Borgin fannst í dal konunganna og talin vera frá gullaldar árum faróa fyrir 3000 árum. Auk húsa rústa hafa munir að borðið skartgripi og leirker fundist. Fornleifafræðingar segja að minjarnar hafi legið óhreyfðar í þúsundir ára og séu vel varðveittar. Fundurinn veiti einstaka innsýn í líf forn Egypta á þeim tímum sem veldi þeirra var hvað auðugast. The city still extended to the west in the other side and also to the north. Maybe it's connected with the timber of Amenhotep III. I really believe, as many Egyptologists stated, that this city is the most important discovery after the discovery of the tomb of Tutankhamun in the West Bank of Luxor. Og þá að veðri, búast má við úrkomu vestan og sunnanlands fyrir hluta dags á morgun og getur úrkoman ýmist fallið sem rigning, slydda eða snjókoma. Það dregur þó úr úrkominu landið vestanvert síðdegis. Hámarkshiti verður nærri 9 stigum en reikna má með töluverðu næturfrost í innsveitum norðaustanlands í nótt. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir spá næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliði fótbolta lék sinn fyrsta leik undir stjórn Þorsteins Halldórssonar í dag. Mastersmóti í golfi nú hálfnað og sigurvegari síðasta árs fallin úr leik en Justin Rose enn í forystu. Óvænt úrslit urðu í ensku úrvalsdeildinni og sigrum víða stolið í uppbótartíma. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Sóttvarnarlæknir hefur ákveðið að konur undir 55 ára aldri fái ekki bóluefni frá AstraZeneca eða sambærileg bóluefni vegna hættu á blóðtappa. Smitsjúkdómalæknir segir ávinning af bólusetningu ekki alltaf áhættunar virði. Ný gönguleið hefur verið stikuð utan skilgreinds hættusvæðis við gosstöðvarnar í Geldingadölum. Fjórða sprungan opnaðist í nótt. Leiðtogi Norður-Kóreu varaði í gær þjóð sína við yfirvofandi erfiðleikum vegna efnahagsþrenginga. Hann líkti ástandinu við hungursneyð sem geisaði í landinu fyrir 30 árum og dró milljónir til dauða. 3000 ára gamlar rústir forn egypskrar borgar fundust á dögunum. Fornleifa fræðingar segja fundin einn þann merkasta þar slóðir en borgin talin vera frá gullaldar árum faróana. Miskilin forréttindi og frekja meðal þess sem fólk á förnum vegi hafði að segja óanægju þeirra sem þurftu að dvelja í sóttvarnarhúsi við komuna til landsins. Loka landamærunum, fara í ræktina, halda afmæli og árshátíðir á óskalistanum. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.